أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi wa Komori mlio pvondze, kwezi wa Komori mlio ndani, tsihale pvanu, tsifanya video ya kizungu. Yapvo tsika hudja ndje nifanye video ya pvili ya kikomori. Hasibabu ya ukaya ndrongoo zindji ngebidiyo zihentsiwa hoswa hazo zelewa ndrondrondro ne maraiya wa Komori. Yapvo raha nidjandisi, watukufu wa Komori, mlio harumwa ze ntsanantsa za dunia, hususwan nyi mlio harumwa emasiwa. Ngamumboshereoni mwaha mwema wa heri nasi. Mnyezi Mungu yarinike unono hasontsi. Mndru wa Mnyezi Mungu yaredjezize she imani. Mnyezi Mungu yaredjezize eze ankili za ushinda udjuwa uka ngaridhulumiwao. Mwaha mwema, pvwahanu nyontsi pia. Maesha mendji, insha Allahu Taala. Mali indji, insha Allahu Taala. Neema indji, insha Allahu Taala. Na ankili indji ya ushinda ridjuwe ka ngaridhulumihao. Be hatwari ka mndru katsudjuwa ka ngudhulumishiwa. Haizo, e video ya kizungu yahangu naifanya, tsihale pvanu, tsandisa ndrongoo zindji hata mwisizoni, tsirenge makara ya Maore. Tseleza mbapvi ntiti. Apvaha ya shikomori, ngamwandiso Maore. Namna eze ndrongoo zilio harumwa ze media. Ehawa irenge ngendao. Mirongo mindji ngelawao. Wandru wendji ngwambao ndrongoo zirisao. Nangapvo washashi wabwao ndrongoo ndjema, Mngu nawabariki. Haizo, wanama wa Maore, tsika hudja nimweshelezeni tarehi, na yamba harumwa kizungu. Sontsi pia ngaridjuwao ye namna ye masiwa yahatru yanu yaumbishiha. Sontsi pia ngaritanabahiyo. Watsodjuwa ngamwandzo ndjeneshelezise mbapvi. Zinu zisiwa. Nana pvwakaya zinu zisiwa zine, pvwala wandru iho wadja. Pvwadja ma Afrika, pvwala wa harumwa ya Afrika. Haswa pvanu, ye zisiwa izo zika pvadzima ne Afrika. Zitsambaliya. Donc, wakati zatsambaliya, wabuha wandru en Afrique, wadja. Wabuha ma Malaisiens, wadja. Wabuha ma Shiraziens, wadja. Wabuha Waarabu, wadja. Ani ye Komori, wandru wendji walawa harumwa ye mabara, wawaswili harumwa ye Komori ya masiwa mane. Ukomori ufanyishiha. Omahala nandzo nidje. Ndo wandru ikao watsoshinda waelewa ukaya ye Komori kayidjafanyiha 1841. Yaani ye Komori yahatru ya masiwa mane yinu kayidjafanyiha 1841. Yaani mwaha 1841 tsi ndo wakati Komori yafanyiha. Fuvu la handa, ngamwandiso, mtswenda hule hakuu. Ngamwandiso mwaha 1513. Ye mfaume Mndzuwani, Mohamed Hassan, halawa Ndzuwani. Hadja Maore, halola ndo, halola ye reine yaka Maore. Ili hindri, ritriye ze nvu za ho Komori. Yo hindri, 1513. Yo kedo hambwa, wandru tso idiwaza, wandru tso andisa 1841. Si wandru wadzima. Ngamwandzo nisulinye wanama wa Maore leo. Wendji wadiswa mbaba tani. Kasi ngarandzo ridjikaye basi si ngapvo makatoliki Maore. Oui. Oui. Wanu wandru wakahudja Komori, kwadjakaya maisilamu piya. Na umweshelezi za nyinyi wa Maore, omwaha 1974, ye makatoliki yaka Maore, famiyi ndraru. Tsi mpaka nzivumbuwe. Famiyi ndraru zakaya. Halafu makatoliki wakaya piya harumwa she isiwa sha Maore, wakaya wandru 152. 152 personnes waka makatoliki. Ye she isiwa sha Maore wisho shikana maisilamu 40,000, 40 000. Wakati uwo, en 74. Sha si hisi, ho mubushihano wahatru ili rike pvadzima, bo wa Maore mtsikiri mhadalwa. Ramba ukaya, ele djando ndele mdzadze, ngamredjeyi. Sisi ye masiwa yontsi, yo mane, yele djando la mdru, ndo bo mdzadze, namna ukaya ngaridjo ufunga wo unanya wahe masiwa yo mane. Sha tsi ndalo wazee wabaliyo ze pirogo wahidja. Mfano ili mnelewe. Mimi Farid wa Abdurrahman wa Abdallah Shah Muhammad Bashrahi. Ele djando lahangu, ndo bo mdzadze enda hu. Mimi, ili mwelewe, ndo bo nimrongoze wananyasi wa Maore. Ele djando lahangu, liha Fumbuni ho Mtsangani, haswa iho ndiho walawa, Halima Mwinyi, koko hangu, wa Mwinyi Aziri, wa Karizombo, wa Ayuba, ho Mtsangani Fumbuni. Yapvo ngamdjuwe madjando yahangu. Nane niziunga zahangu ngamzidjuwo. C'est matriarcal. Haina mwana Mkomori ngudjuwo le djando lahe, lahe koko hahe. Yo rika upvendza rike pvadzima. She lo wadjeni wakahudja, tsidja tsambaza. Sha sisi karidja paro menya mndru ye Komoro. Karidja paro inga mndru, si tswaka pvadzima. Eze famiyi ndraru izo zakaya, rika pvadzima. Rikana zezi pvadzima. Rikana zezi pvadzima. Rika uruma pvadzima. Waka maministre, waka madéputé. Watsike mndru tsuhadarwa. Ka ukatoliki ngetsongeza uritsabazane. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Baanda 1974, ngamwandzo nimwesheleze ndrobo wana wa Maore. Relewane no ndrobo tsikiri rihadalo. Nimwoneseni uka si karina ubaguzi wa rangi Komoro. Kodja heya mba racisme harumwa entsi yahatru. Kodja heya ndrongo za uangamizana harumwa dini. Kodja heya. Re katoliki, haka uyenshi. Re silamu, haka uyenshi. E magakani, waka uyenshi. Hata ze, sisi, omfano, ye révolution ya Ali Swalihi Mtsashiwa, basi haka unome ambassadeur wa handani, wahe État ya handani, hanome ndo, hanome Yves Le Bret, wo mzungu mweu. Tsi dahi ukaye mzungu mweu. Sha wo inde mwana mshe wa Giscard d'Estaing, président wa Farantsa. Woyi tsena Yves Le Bret. Woyi Lembwe, sha Sadi Carnot, président wa Farantsa de 1897. Sadi Carnot. Mdzadze wahe wahambwa Eugène Carnot Le Bret. Apvo ndzo nimoneseni ukaya, wa Maore, karidja paro kaka karika pvadzima, reka ye dini ndzima, reka couleur za kitafauti. Si hwandzana, ridjihantsiza sontsi pia, ka Mkomoro, yeka na ubaguzi wa rangi. Mkomoro, yeka djumenya si mwananya wa dini hindru djina. Pvwakaya wo msihiri wahe magakani, waho wahindi, wandru wakahenda mahala pia. Pvwakaya ze l'église, wandru wakahenda pia. Yapvo, ye luha yandzo irumilwa pvaha inu, yadonesa ka sisi. Ngarandzo Maore tsiredjeyi ina Komoro, be si makatoliki, ketswenda pvahanu. Sisi tsi nde hali. Ngwatsikire hadaru. Sondo kashinda rikentsi pvadzima. Rike pvahanu pvadzima. Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, wakati yakahandza yaulwaya, yatolwa, wandru wende dahu, wende wahundru mfaume waho dini ya kikatoliki. Kwezi wa Komoro, kwezi wanama wa Maore, ye argument inu yadja pvaha inu tsongo uvumbulwa. Kaula makatoliki iyo ketsondza yende. Naribaye ri, narirentsi. Si wananya. Ra Islam, ra katoliki, ra juif, ra Aga Khan, wandru wao pia wodjo ujenshi harumwa yentsi zahatru. Kayina taabu, kayina mba problème. Tsoka yontsi. Wanama, yo ndiyo nakandza nidje niyeleze, ili rilawe harumwa baba rano, rihundre eshe isiwa shahatru sha Maore, pvo sha Mwenyezi Mungu afanye izo yakandza. Narandzani. Narandzani. Wakomoro. Ngamdjiyo, imakara ya pvili yahangu. Imakara ya pvili, ndeze voti zilio harumwa emasiwa yo mararu. Kaulani ngalidjo hudja, eka Mngu apvendze. Ze voti zendao ngamwandzo neleze mba ndrongo pvanu. Ndo ukaya, sontsi pia. Eka mwanadamu hakantsi, hadji concentré, hafikiri, handjia, hashoma she itswa sha Azali, mndru ushinda haparisa ndrongo zindji. Mndru ushinda haparisa ndrongo zindji. Yapvo ndo ukaya, e Azali Assoumani ngwandzo hindri? E makandida wahenda harumwa ze voti zinu ngwandzo hindri? Apvo lazima ritsambaze mbapvi zidjiriyo hala, djuka udjiri hala sambi. Wakomori, e madéputé yadjoka uka pia l'Assemblée 33. Azali Assoumani bwana heri hadja harumwa e foyer ya Moroni. Haka urenga mndrongo. Hamba ukaya, na yakosoni haurubwe matso swafi. Ola, pvale porado, ola président wa CENI. Ola Msingani. Harubwe baka ushiliye ze ordre. Oui. Yo nde plan A ya Azali. Haka wa informé wandru wa CENI ukaya, watsike mndru udjwamba ukaya ye Azaliste. Zo ndrabo. Azali hazamba. Ye mndru randzao yadje l'Assemblée, nde mndru wa CRC. Basi, Azali hazamba. Zila nde ze ordre yakaunika ola président Mseni. Yapvo ndo ukaya hindri. Azali yakaudja mfahamishe ya ukaya, reka mwandza, reka kamdjandza, ngamtsaho e majorité. Yila nde fasiri ya pvala. Yila nde fasiri ya pvala. Ehe. Ngamrengo mfano. Eka Azali katsina majorité, edjo udjiri hindri? Très bien. Eka Azali Assoumani bwana heri katsina majorité, edjo udjiri hindri à l'Assemblée? Sontsi pia ngaridjuwa. Ye sharia sha Azali Assoumani, yeka djihuusa ye Assemblée, yumba ngaridjuwa. Ye sharia sha Azali Assoumani bwana heri, ye madéputé oko udjuwo, oko wadji usa raisi. Ngaridjuwao. Ehe. Ye marongo ikofanyiha hindri? Wandru wanu wandzo wende harumwa madéputé, eka tsoka ngwao majorité, ani ngwao wendji, ngwao 19 hwenda. Ce qui est impossible. Sha ngamtsongore ngo mfano ka ngwao ma majoritaire. Ngwadjo djuwa ufanya hindru shambwao amendement harumwa sharia. Izo kweli. Ngwadjo djuwa ufanya amendement. Ngwadjo djuwa uharaya ye budget, ma ministre wadjo hi présenter, wabe kwatsu ivoti. Izo kweli. Sha kapvatsi ndrongo djo utowa Azali Assoumani. Kabu. Sha ngwadjo djuwa ufanya urenge sharia zehisa za vote wafanye amendement. Eba biyo kapvatsi mushkil. Sha ndeka ngwao ma majoritaire. Est-ce que Azali Assoumani, baishe bo madéputé mwendao ka nganyi ma majoritaire, mfanya amendement? Engo dhani ka Azali Assoumani ngodjo kubali? Mndru ikao hazahe coup d'État. Ngudjo hudja yafanye hindri, yambaye Assemblée. Allez, na mwezani, majeshi. Il est là pour ça. Fatsuze bwa kaya majorité impossible, Azali ngodjo renge ze vote pia. Yo nde maana Azali yadjoka wana yarenge ze vote pia. Ili hindri mtsidjo paro fanya amendement. Ili hindri yatsudjo fanya coup d'État ya saya. Ça, c'est le plan A d'Azali Assoumani hamwambiyani. Ngamdjiyo ye plan B ya Azali Assoumani. Na mwishiye plan B ya Azali Assoumani. Mwono nyontsi piya. O usiku yarenga ye drapeau yahatru yakahutafsiri. Yo dingoni mami. Haya. Harenge dzindzanu. Ndiya Mwali. Ok. Harenge ye ndjeu, ndiya Maore. Drapeau de Mayotte. Drapeau de Mwali. Hasihi Ndzuwani. Drapeau d'Anjouan. Hadje habile. Ebu monuzu ya hamba. Sontsi piya mngani ukamka umtsesheya. Nyontsi piya muhimi ngamumtsesheya Azali hamba ukaya ye bleu yila nde drapeau ya Komori. Azali il est malin, haka udja rambiye plan B yahe. Azali haka udja rambiye ukaya ye plan B yahe. Ka Azali Assoumani nge tayari ya ubakisha ne she isiwa sha Ngazidja basi, ya zirentsi za saya, la nde fasiri ya pvala. Ila nde fasiri ya pvala. Sha pvala sisi hari tse hari drapeau bleu, ila nde ya Komori. Oui, parce que ngodjo pare Ngazidja, she isiwa ro ba Komori, pvao Mwali ya watsambaze, pvao wa Maore wake iho, pvahe wa Ndzuwani wake iho. Yeye yarenge ndene mwana, eshe isiwa sha Ngazidja, washendese. Ila nde fasiri ya pvala. Sha sontsi piya, karidjaelewa. Rikantsi, harumwa mba uka Azali ayi, kamwishiya, rimtsesheya. Azali, il est futé. Azali, il est malin. Wakomori. Sontsi. Ngaridjuwao madhumuni ya Azali. Ko voti, djo tsungeza rimtowe. Kabu ka Azali no leso. Tsizamba harumwa kizungu. Tsizamba. Mono 2016, izo yafanya. Mono, ye référendum ya 2018, mono izo yafanya. Mono, ye présidentielle ya 2019, mono izo yafanya. Mono, ye assemblée, eze vote ya assemblée za 2020, mono. Mono za juzi, janvier 2024, izo yafanya. Yapvo bo wa Komori, karitsina upvezo wa saya. Ngasina leo le 3. Wabakisha hindri, wabakisha le 9. Hani, esikaliwa niso shangaya. Parce que karina hubuliya wende bo Azali Assoumani. Hadiso towe ze décret. Haina gari nalitolwe pareni. Ohare undjia. Haina gari litolwe maudu gari ngo piya hadisa, hadisa, hadisa. She safara leo, ngedjo ufasa kule. Mkomori katsi tayari, yentsi yahe itsabaziwa, ye masiwa. Hau Mkomori katsi tayari, yentsi yahe ifanywe ufaume ni kwa Nour El Fath Azali. Yapvo safara yinu, sontsi piya. Wandru wana hatru, wandru wadjuhu hatru wa maudu, yo nde ntsi hatru sontsi. La, ngariziyao Azali, d'ici le 12, ngandzo Azali yaziywa. Katsina droit hanyise masiwa, katsina droit ya urenga entsi hatru ifanye monarchie. Wakomori, naridjihudumu. Rifahamu. Na ndrongo mtiti tsena neshelezao. Baishe ka Azali leo ha maudu hamlwa kahafu. Baishe ka leo ha maudu ngapvo fanu ya umuwa Azali. Sha pvo karidjavuka. Yapvo karidjavuka. Nefikiri, na wandru na wafikiri. Narifikiri. Narifikiri. Na yezi yorengwa, No wanantsi, ele jeshi nde likubaliya wandru watimiziwa mtowa Azali Assoumani. Yapvo kwezi, wanama majeshi, e Komori ngetabihao. Wanduzanyu ngwatabihao. Ngamtabihao. Kamtsi tayari ya uona Lukmani yadja mrumeni. Katsi tayari ya hudja mwone Fatihu Azali yarume ntsi iyo. Handani, tsi ndo ka Fatihu Azali, no, e maarifa kapvatsi. Kapvo. Entsi ngedjo hangamiya, ngudjo ruma kinvu sha mbabayi. Basi kwezi, wa Komori. Tsina paro amba ukaya, atsilemewa, tsina paro lemewa na mdzo hitswa. Ndi mana haruma. Navumbuwa caisse révolutionnaire harumwa discours ya kizungu. Hasibabu ya ukaya, idjo baki pvanu hindri? Ngarandzao, ika kamdjamziya le 12, Azali hende à l'Assemblée. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sha pvo si wasaya, karina tsukiri rimhentsi ze ntsi yahatru. Karina tsukiri rimhentsi ze ntsi yahatru. Ngaridjihudumu. Nde mana namba ngandzo e caisse révolutionnaire. Namna ikao caisse révolutionnaire idjo kana wandru. Ikao mimi, tsimwambiyani uka ngamwendo à la chasse de 100 personnes avec une telle somme. Tsiyambe harimwa kizungu. Namna ikao ngarandzao rirenge ntsi yahatru, ridjuse ntsi yahatru, na kapvatsi namna ridjoshinda rirenge ntsi yahatru ke population kwadjadjuwa. Tsina ushinda ndétailler, parce que tsirongoa hakuu harimwa kizungu. Yapvo tsika udja mbapvi iyo nimwoneseni e hatwari liyo. Ko Assemblée idjoshinda itowe Azali, ko Azali udjoshinda atowe Assemblée. Sha amma, eza sharia shafanyiwa wandru udjo fanya amendement, sha ndika wandru majoritaire, na ntsuamini ke ngaridjo ka majoritaire, harimwa ze vote zidjao. Azali ngudjo renge pia, yahentsi mwana, yarifanye ufaume. Azali hafikiri tsena e plan B, eka kazidjakiri, hasa ronesa harimwa ze drapeau, ngudjo dafanya Komori yahende Ngazidja basi, yabuliye wawo, heni mndru yende zahe. Wananyasi wa Maore, si wananya, narike pvadzima, narike pvahanu pvadzima, ritsikiri rihadalwa, ritsitulwa fitina, Mkomori, ra Isilamu, ra Katoliki. Silamu, Mkomori, Katoliki, Mkomori, Aga Khan, Mkomori. Si udjo pvishi pvadzima, rizifanya hata leo. Ritsikiri rihadalwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala. Usiku wa bandrabo kwa homo husha. Le 12, ketsubidi ze vote zo zikaye. Rangu apvaha torezezi. Ngaridjo honana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.